Раҫҫейре ырӑ ӗҫ тӑвакансен кунне паллӑ турӗҫ. Йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗ ҫынсене, килсӗр-ҫуртсӑр чӗрчунсене тӑван тавралӑха пулӑшма хатӗр хастар Чӑваш Енре те чылай. Ҫак кунсенчех республикӑра «Агровыбор» ятлӑ юхӑма пуҫарнӑ. Хастарсем хӑш енӗпе ытларах ӗҫлеме палӑртаҫҫӗ? Кун пирки сюжетра каласа кӑтартатпӑр. Юлашки вӑхӑтра ҫӗршывра ырӑ ӗҫ тӑвакансен юхӑмӗ аталанса пырать. Чӑваш Енре кӑна 18 пин ытла ҫын тӗрлӗ енпе тимлеҫҫӗ. Халӗ вӗсен шутне агроволонтерсем те хутшӑнчӗҫ. Хастарсем хӑйсен ӗҫне донорсен акцийӗпе пуҫларӗҫ. Юн паракансен йышӗнче ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов та пулчӗ. Больницӑсенче йывӑр операци чӑтса ирттернисене, суранланнисене тӑтӑшах юн кирлӗ. Ҫавӑнпа донорсем йывӑрлӑха лекнӗ ҫынсен пурнӑҫне ҫӑлса хӑварма пулӑшаҫҫӗ. Юн панӑшӑн тӳленӗ компенсацие те хастарсем ырӑ ӗҫе ячӗҫ. Укҫа-тенкӗпе килсӗр йытӑ-кушак приючӗ валли апат-ҫимӗҫ туянса пачӗҫ. Ку волонтерский организацине пирӗн работник, пирӗн министерствӑра ӗҫлекен пӗтӗм ӗҫлекенсем кӗме шутларӗҫ. Унсӑр пуҫне пирӗн подведомственный предприятисем пур Минсельхозӑн. Вӗсен ертӳҫисем тата вӗсен ӗҫченӗсем кӗме ирӗк пачӗҫ. Унсӑр пуҫне те ял хуҫалӑх аграрный университет пирӗн студенчӗсем тоже пурте ҫак пирӗн йыша кӗреҫҫӗ нумайӑшӗ. Унсӑр пуҫне кашни районта пирӗн агроклассем пур. И ҫав агроклассенче вӗренекенсем те пирӗн пата хутшӑнаҫ тесе шутлатпӑр. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ ҫак пирӗн Союз ветеранов агропромышленного комплекса пур ветерансем вӗсем чӑнах та нумай ҫул ӗҫлесе пыраҫ. Вӗсемпе те ҫитес вӑхӑтра соглашение ал пусасшӑн эпир. Волонтерсен йышӗнче Чӑваш патшалӑх аграри университечӗн студенчӗ нумай. Ҫамрӑксем тӑтӑшах тӗрлӗ акцие хутшӑнаҫҫӗ тата та хастартарах ӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Эпӗ пӗрремӗш курсра вӗренетӗп, волонтерсен ушкӑнне пӗрремӗш курссенчен хутшӑнас терӗм. Ҫак ӗҫ мана питӗ килӗшет. Ҫак тапхӑра эпӗ тӗрлӗ ыр кӑмӑллӑ акцисенче хутшӑннӑ, пандемия вӑхӑтӗнче ваттисене те пулӑшса тӑнӑ. Ял хуҫалӑх министерствинче йӗркеленӗ тӗлпулура волонтерсен пӗрлешӗвӗн ертӳҫине суйларӗҫ. Ҫитес ҫулхи плана сӳтсе яврӗҫ, тӗллевсене палӑртрӗҫ. Агровыбор юхӑм тӗрлӗ енпе ӗҫлесе пырӗ. Экологи енӗпе тӗрлӗ направленисем ялти масарсене тасатасси те, ялти памятниксене тасатасси те, унсӑр пуҫне ветерансене йывӑр вӑхӑтра ӗнтӗ кил-ҫурчӗсене тасатса пама тоже пулӑшма май килет тесе шутлатпӑр. Нумай юлашки вӑхӑтра ялсенче ҫак закон ылмашнӑ хыҫҫӑн пирӗн хуҫасӑр йытӑсем, кушаксем чупса ҫӳрекеннисем те вӗсен те вырнаҫтарасси пирӗн тӗп тӗллевсенчен пӗри. Ҫуркунне, кӗркунне ӗнтӗ йывӑҫсем лартасси, тӗрлӗ аллейӑсем, парксем тирпейлесси тата ытти те. Ӗҫӗсем нумай. Ну, хамӑр та нумайӑн. Пирӗн ҫак обществӑлла организаци республикӑра чи лайӑххисен шутӗнче пуласса шанса тӑратпӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Виктор Степанов.